Zamaiye bouwor loi milmilap goríbar somot de dud suñiye suñiye dóre, zate dud ká giyé dóro. Ebbe dóri fet bóri háiye dóro. Fet bóri dud háiye bouwottún. E surotor mazé bou íba ki hálal tákibo náki háram ói zaibói zamailla? Báiye buzíbolla saádde. Ol gora zadde. Yáni hon hon maincóre, ho kisím maincóre gabá luwa, gabár maijjé luwa no za. Yáni cáhid bana no za ar ze honó ekkán hamor maijjé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de hon hon maincór gabá luwa za, hon hon maincór gabá luwa no za córiyotor mazé. Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab lehá de. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé fukahaye keram ókkole, ahle elome sát kisíma maincór gabá kobul gorá za. Yar baade honókiyar gabá kobul gorá no zaibo. Yáni gabá cáhadat kobul óibolla buli óile sáttán corot. Kéyal goijjó né? Ek nombor, Islam ówa foribó. Kafer ókkolor gabá kobul gorá no za. Musolman ówa foribó gabá kobul óite. Dusára nombor, adala. Adala mani insaf. Insaf asé de ówa foribó. Beinsafi maincór gabá luwa no zaibo. Tin nombor, balek ówa foribó. Nabalek maincór gabá luwa no zaibo. Sair nombor, akol. Tomiz óiye de, akol óiye de, demak óiye de, endilla bekuf foolor gabá luwa no zaibo. Fañs nombor, al kudratu alal kalam. Hotá hoi fare de endilla buk maincór gabá luwa no zaibo. Bukor gabá luwa zane, luwa no zaibo. Hotá hoi fare de, en ówa foribó. Só nombor, al hefzu wa dabt. Yáni, 6 mac age wakiya ekkán te deikké, fúinne, foórai no féle de en ówa foribó, te yad asé de en ówa foribó. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Sát nombor, nafiyut tuhuma. Honó kisíma íba muttaham manúic, íba sarek, yáni íba sur, íte dhahait, íte misá hotá hoó, íte dase maincór gibot goré, íte somalosona goré, endilla honó kisíma tuhumot, tuhumotor elzam diya no za de endilla, obizuk diya no za de endilla manúic ówa foribó. Yáni tuhumotottún fak de en ówa foribó. Sáttán corot gabá kobul óibolla buli óre. Kintu eçé ar ulama ókkole aró kisíma tofsil goijjé, eçé bútore bafe fuar gabá diya no zaibo, fuaye bafor gabá diya no zaibo. Gom gorí hotá kéyal goijjó. Dusára nomboror mazé ducmone arek ducmonor gabá, añár uggwá ducmon asé. E ducmone arek ducmonor gabá kobul gorá no zaibo. Zodi one kuthor mazé er hoó de ki íte añár ducmon, ítar gabá luwa no zaibo. Íte, íba añár fua ya, fuar hotá bafe. Te eçé hás gorí de asé bas hókumotor mazé aró cis baráiye. Baráiye de mani honó ricta waresdare gabá diya no za. Waresdar, boine, báiye, endilla fua. Buijjó né? Ei zetará miras faibo, endilla maincé gabá diya no zaibo. Eçé to bafor hotá hoó de no fokot. Bafe fuar, fuar gabá, fuaye bafor gabá. Ar de asé hás gorí ducmon. Honikka honikka loi ducmoni adawoti tákile, ducmoni tákile, ítar gabá luwa no za córiyotot. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alare zainto mone hoó de onottún gurufot mazé no hoi, hás gorí ore uggwá maincé zanibálla sar jinis ore, mane ze uggwá fua. Toi yián óilde uggwá biya goijjé, biya cádi goijjé de héndilla morot fua de maiya fua ze ottór mazé mil milad goré, hé ottór mazé zen niki dud asé de maiya fuaindor dud eriya, héndilla Híinore. Ar báiyor sualor juab. E masala yián. Suñi fara de náki no fare, córiyotor mazé. Yátoba náki suñi de hoite gele oinno ekkán asé, kessú manúic ókkole sarasari ói zagói hoó, yián ore bóli zanibolla mone hoór, toi faro de hoite gele one personal bábe juab dile de asé bála óibo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sár, tair masalar kúlasa óiye de. Miya bibir dormiyanor mazé milmilafor thaimot zamaiye zodi bouttún dud suñile otóba dud suñonor dara dud neille ín hái felaiyé. Te maincé hoó de ki bouttú zodi dud háile bou íba zamailla háram ói zagói. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab. E masala yián buzíbar agottún ekkán mukoddoma hásiyote añárattún ekkán beci muhim, zoruri masala zanana zoruri. Yián óilde, yáni, rodaat sabit óibolla bóliyore fuaindóre córan gura baiccá nunu maar feçottú ónor baade óite hodin foijjonto, ho bosór foijjonto dud háonor muddot. Fua maattún dud háonor muddot hotodin, yar baade zaiyóre dud súra fele. Mazé mazé maa ainde fua zodi gono gono ódde óile bosór fira tula dud hábaiyóre fuaindóre dud sára fele maaye. Maa dud no hába. Kintu córan hotodin foijjonto fuain maattún dud háonor muddot. E cizzán añárattún foriskar bábe zana foribó. Zananor baade onor sualor juabor mikká ruju óiyum. Tóile córiyotor mazé dud hábanor muddot, gura fua ónor baade maattú dud hábanor muddot óilde ki 2 bosór. Hóde onottún yíanor dolil asé né, 2 bosór hóde yíanor? Naam. Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar 233 nombor ayator mazé formar, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. حولين كاملين, 2 bosór. Maye fuaindóre dud hábanor muddot hotodin? 2 bosór. Yáni rodaat sabit óibolla otóba córiyotor ahkam sabit óibo de 2 bosóror bútore zodi dud hádde óile. Ze honó maiyafuaindóttun honíkiya, yáto baiccá dóro. Baiccá íba 2 bosóror bútore dud hái de no fore, 2 bosór fara giyé baiccá íba. 2.5 bosóror mazé maattú dud hái dóro. Honó maiyafuaindó dud háiye, hár rodaat sabit óibo? La, 2 bosóror bútore ówa foribó. Nizor maattún otóba oinno kiyattún fua íbaye zodi dud háiye de 2 bosóror bútore ówa foribó. Nosse koti dara sabit. Hóde huzur, 2 bosór zodi hoódde óile, ar uggwá ayat loiyóre ayat íba loi taarud soli zagói. Hóde endilla uggwá ayat asé né ki ze? Naam. Suratul Ahqafor takriban 15 nombor ayat. قوله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. وفصاله، عفوا. وحمله وفصاله 30 شهرا. 30 شهرا hóde 1.5 bosór. 30 mac, 30 شهرا, 30 mac mane, 30 mac mane ho bosór? 2.5 bosór. Tóile eçé de 2.5 bosóror hotá hoór. Ó ayat ibá agor gán mazé 2 bosór. Tóile dunú ayator dormiyan mazé taarud fori no zagói? Óde foijjé de. Tóile وحمله وفصاله 30 شهرا. Ayat wade foriskar. Tóile ayat ibár mazé añí juab dibolla saidde murubbi ókkol. Dunú ayator mazé ze ekta taarud fori giyé goi. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Tóile 2 bosór. Eçé hoódde ki, وحمله وفصاله 30 شهرا. 30 شهرا mazé 2.5 bosór. Tóile 2 bosór ottú 2.5 bosór dormiyanor mazé taharrus fori no zagói? Naam, foijjé de. الجواب. Suratul Ahqaf zibá 15 nombor ayat zibá asé, وحمله وفصاله 30 شهرا. Soya. Eçé ziyántun maar feçor mazé hamal esteqrar óiye, yián tui to camil goijjé de yá. وحمله, lofz حمله asé to. Tóile córiyotor mazé, maar feçor mazé fua esteqrar ónor, bacca ónor baade 6 macor bútore fua ón nan yián córiyotor duara sabet. 6 macor mazé fua nit fare. Zodi 6 macor mazé zodi fua óiye de óile, 6 macor baade zaiyóre, e surotor mazé fua íba córiyi fua en fua zaibo. Kiyal goijjó né ki hoiyé? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولد للفراش وللعاهر الحضن. الولد للفراش mazé camil óibo. Zodi 6 macor bútore fua íba óiye de óile, 6 macor bútore mani 6 macot otóba 6 macor baade zaiyóre. 6 macor age óile e surotor mazé mosala arekkán. Añtíkka zano fore lamba mosalat. Baitta hotar mazé ziyántu óite fua esteqrar óiye, yíantu óite 6 mac baade fua óile íba córiyi fua dóra za. Yá 6 mac né? Fua zettú duniyar mazé aiccé yíantu óite 2 bosór. Ho mac óiye bekkúne? 30 mac. Tóile 30 macor mazé 2.5 bosór. Ei hísabe dunú ayator dormiyanor mazé taarus hótom ói giyé né? Ói giyé goi. Tóile mutamuti hotá óilde ki duniyar mazé fua zedin óiye, wilada, yíantu óite loiyóre 2 bosór foijjonto dud háwanor muddot. Fua íba zodi 2 bosór baade zodi dud háiye de óile, honó nizor maa sára oinno maattún íbar roza sabit no óibo. Íbar roza fua háwa no zaibo. Kiyólla muddot bárai giyé de tolla. Tóile mosala yián buijjó né mukaddama hásiyote? Óile buijjí ze. Emma toónor mosala mazé aiyí. Uggwá zamai beci cáhawot ola zamai dóro. Bouwor loi milmila goríbar somot de bouwor dud suñiye. Cáhawote bordac gorí no fari, bouwor dud suñiye dóro. Toi suñiye de eçe ene ítara bouwottún dóro fua óiye, feçor mazé 1 mac, 2 mac, 4 mac zettó fua óiye, yíantu óite dud ekkana ekkana dud táke bouwor dudor mazé eriya. Ebbere fua ói baade zodi ódde óile aró bec dud táke. Fua zodi ói giyé goi, fua ónor baade maiyafuaindor dudor mazé fua dud táke. Bessa di hode sodi ma dud táke. Ú baccaye dud há de ba. Te surotor mazé, yani, zamaiye bouwor loi milmilap goríbar somot de dud suñiye, suñiye de zate dud há giyé dóro. Ebbe dóri fet bóri háiye dóro. Fet bóri dud háiye bouwottún. E surotor mazé bou íba ki hálal tákibo náki háram ói zaibo goi zamailla? Báiye buzíbolla saá de. Te uottú mosala ziyán boyan goijjí, ikká zai motta. Ere córiyotor mazé ki hoiye? Hóde 2 bosóror bútore dud hái de en ówa foribó. Toi roza sabit óibo de. Emotta tuñí ze zamaiye bouwottú dud háiye, tuáñr boc hoddúr óiye? Hóde 25 bosór ze, 30 bosór ze. Tóile íba roza sabit óibo né? Toi no óibo. Zodi roza sabit no ódde óile, bou íba háram kiyólla óibo? Bouwor dud háiye dóro, ebbere há félaiye, íte fet bóri háiye dóro. 2 bosóror bútore ówa foribó. Toi bou íba háram ói zaibo de. 2 bosóror baade zaile íba roza sabit no óibo. Rozaat mani, ziba córi ziba dud háwanor muddot ziba asé íba ari. Te e surotor mazé dud suonor mazé hono osubida nai, dud háwanor mazé hono osubida nai. Bouwottún. Illa ekkán hotá asé. Bouwottún gura nunu uggwá asé. Tui de asé dud tin dóri há félali, te fuaye háila ki háibo? Fuaye dud ki háibo, tui bekkún há félali? Ei yíanor mazé olama ókkole mokru en hoó de, yían yó mokru. Fuar rizik kintu há félali. Noóile córan hono mane nai. Hono kisime háram no óibo. Nosse kot'i dara sabet. Dalil adil, dalile kot'i dara sabet. Zamaiye bouwor loi milmila goríbar somot de dud suon ar dud zodi háiye de óile de bou íba zamailla háram ói no zaibo goi. Wade macayekh. Dolilor sáte buijjó né? Te acá gorí eddur foijjonto añára báiyor sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.